30 килограмм пасчатхан аар тасты чатхан чирдең кӧдіріп, иң не азыра тастабызарға оой ла нимес. Марығ араласчылары аны 20 азыра хатап тастирға сыданғаннар. Чиңіске турызар ӱчӱн хайди даа 30-ха читірерге кирек. Александр Костылёв Сапогов аалдаң пазох кӱзін сынап кӧрер кӧңнін искірген. Ағбан пилтіріндегі спорт школазында хакас ойыннарының фестивалі ирткен. Аны аймахтың 100 чылына чарытханнар. Піс пу пайрамны ікінҷізін иртірчебіс мында. Пу чыл мында Асхыстағылар, Абакандағылар килгеннер. Мында кӱрес, хапчаң тас, холбас, и пістің мында алты площадка, и ол алты площадкада мында, ну, наверное, 100-ке чағын пала килгеннер. Прай районның, и Асхыстың, и Абаканның, и, ниме. Но самый, хайди тигі, кӱресте кӧп пала араласчалар. Мында пір 50 же пала мында кӱресте харбасча. Ӱлӱкӱннің ӧӧн пӧгіні национальнай культураны паза спортты чииттер аразында тарадарға. Мында 7 частығдаң пасти постың тузына читкен олғаннар уғаа хынып араласханнар. Спорт школазының стадионында кӧгліг суулас турған. Хазых ойнирға ідӧк кӧп пала чыылыс парған. Олар мындох ойын оңдайларынаң танысханнар. Тӧӧй тӱскен сӧӧктерге теерті сиртерге харасханнар. Фестиваль соонда иң артыхтарына, иң кӱстіглеріне сыйыхтарнаң аарластығ пічіктер читірілген. Ынархас ойыннары орындағы олғаннарның на нимес, ідӧк пасха муниципальнай пӱтістердегі чииттер хайиин тартча. Пазағы чылда Ағбан пилтірі аймаа уламох кӧп спортсменні удурлирға тимде. Наталья Табакова, Наталья Гармашова, Владислав Пустовойт, хабарларға.